Mông anei kâo kơ lŏm bi bang mĭt wa ing tơ ƀuôn sang khăp ing tơ leh anei kơ mei kiăng mđung hăng klei yăl dliê ruă ruê ta ƀuh kơ knŭk kna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta hĭ kiă kriê wê. Leh dơ̆ng mơ̆n ruh reh hĭ kơ anih kơ tơpul kơmpŭ kơ Aê Diê prăp mĭt kơ giăm hrei truh Noel leh. Yua anăn ƀai anih Dak Lak anei mĭt wa hiưm pă ta ƀuh kơ tlei hdĭp knŭk kna cộng sản Việt Nam anei. Hgĭt ñu jing. Đăo bi jing đăo, mnuih kăn jing mnuih. Leh tlei bhiăn kăn djŏ tlei bhiăn mơh. Anăn tlei anei ta tŭ dlăng yơh, mĭt wa. Bi bang, anăn kâo ƀiă kâo răk brei tơ ih ƀuh răng lăng boh hră tlei Yuăn. Leh dơ̆ng ñu mâo video, kơ mei brei tơ ih ƀuh klă thâo biên kơ bi bang hdră anei. Yua anăn mĭt wa ta mĭn leh hrei Noel anei lĕ. Hŏk mơak yơh. Ñu brei kơ tlei rngai kơ ană plei pla, lăm sa thŭn mă lăm 10 tŭm blan mă bruă mâo sa blan arăng brei pơdơi. Tŭm hrei đuč. Săm ñu pă. Ñu ƀu brei kơ ană ƀuôn sang mâo tlei rngai ôh. Săm mơh ñu phô trương brei kơ ană ƀuôn sang ñu nao pơ čar quốc tế. Việt Nam ñu tự xưng ƀai anăp. Rngai kơ tlei đăo. Leh dơ̆ng tlei geh găl kơ tlei pơsăn mnuih. Leh kơ ană ƀuôn sang mdrŏng sah ñu lĕ. Leh dơ̆ng tlei rơgơi knhâo knăk Việt Nam. Ti anăn, knŭk kna. Yua anăn kâo kiăng răk brei tơ ih ƀuh kơ tlei Yuăn anei. Anăn ñu lĕ anei, chính quyền tháo gỡ cổng đón Giáng sinh của Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Buôn Chua Knia, xã Ia Bor, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vào chiều hôm nay. Brô hrei anei kơ bi bang mĭt wa. Anăn ñu lĕ, theo thông tin cho biết, vào sáng hôm nay, chính quyền cùng với công an huyện tỉnh đã mời thầy truyền đạo Y Trắc Bia làm việc về vấn đề. Thầy cùng với hội thánh đã dựng cổng đón Giáng sinh với tựa đề Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ mừng Giáng sinh bằng tiếng Ê Đê là Êpul Đăo Klei Mrâo Mrang Jăk Yang Yêsu Krist. Mơak Noel. Yua tơ anăn tlei anei ta ƀuh kơ bi bang mĭt wa, hiưm pă lĕ, kơ tlei anei ñu lĕ anei. Yua dah čih klei Êđê. Ta ñu tlei Êđê hăng tlei Yuăn, ta soh mơh. Tơ anăn anei, chính bi ñu yơh, phân biệt chủng tộc, chia rẽ đoàn kết. Leh dơ̆ng, bôi nhọ tlei pơhiăp kơ ta pô. Leh dơ̆ng, yua dah ñu lĕ, mừng Giáng sinh anei yơh, tlei kơ Đấng Christ anei yơh, mrâo mrang jăk anei ñu lĕ. Yua kăp kơ Noel. Ih ƀuh yơh. Anăn ñu lĕ, jơlan anei dơ̆ng tiếp, kơ bật lon. Đây là lần thứ hai chính quyền đã cố tình vi phạm quyền tự do tôn giáo của người dân về việc bày tỏ niềm tin tôn giáo của người dân. Lúc sáng nay, công an ép thầy Y Trắc Bia phải tháo gỡ ngay, nếu không sẽ lên nhà cướp, cưỡng chế tháo gỡ. Nhưng thầy Y Trắc từ chối cam kết tháo gỡ vì cho rằng việc làm cổng đón mừng Giáng sinh chẳng có gì sai. Sau đó đến 11 giờ, họ cho thầy Y Trắc về đe dọa nói anh không tháo gỡ cổng thì chúng tôi như lệ sẽ huy động lực lượng tháo gỡ trong chiều nay. Đến chiều cùng ngày, hàng chục lực lượng chính quyền, công an cũng đoàn thể ban ngành của chính quyền do Thu Êban, Y Kham, Hắc Hwing, Y Philip, như vậy, Y Thê dẫn đầu đến nhà thầy Y Trắc để tháo gỡ cổng và ra lệnh thay ai quay phim thì truy bắt, tịch thu điện thoại. Sau đó, chính quyền tự động tháo gỡ, xé rách hết bảng hiệu mừng Giáng sinh của hội thánh rồi mang về. Đây là một mùa Giáng sinh đến với cộng đồng Tây Nguyên. Tlei anăn ta ƀuh bi păng mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang, ta ƀuh kơ bi păng bruă kơ ñu ngă. Hiưm pă, djŏ mơh, hŏng tlei bhiăn ñu ƀuăn hŏng kơ knưl kơ mơ̆ng ƀing mă bruă. Yua tlei anei ta ƀuh kơ ih ƀuh leh tlei boh hră anei anăn, ƀiădah kâo brei ih dlăng tlei video. Tlei video anăn lĕ ta ƀuh hiưm pă ñu ngă. Yua anăn ñu lĕ năm 2002 tự do tôn giáo Việt Nam bị đánh giá là tồi tệ hơn khi hàng loạt các tôn giáo cơ sở sinh hoạt tôn giáo độc lập bị chính quyền Hà Nội dùng mọi phương cách từ vận động, ngăn chặn, tấn công cho tới bỏ tù, hòng xóa bỏ bất kỳ nhóm tôn giáo nào không đi theo khuôn khổ của nhà nước. Bi păng tlei đăo ƀai, ƀu tui kưt ôh tlei bhiăn knŭk kna, leh dŏng ñu sẽ dập tắt. Ih ƀuh. Hiưm pă tlei anei. Leh dơ̆ng kâo brei ih dlăng video ƀiă, mĭt wa, ih dlăng ah. Kâo ngă ƀuôn sang, kâo ngă ƀuôn sang dô, tiê tiê ƀuôn sang dô. Ih ƀuh mĭt wa. Kâo ngă tiê ƀuôn sang. Kâo ngă tiê ƀuôn sang. Lei, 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 tiê tiê ƀuôn sang, nô. Nô. Lei, anăn. Kăm phak, kăm phak tiê ƀuôn sang, nô. Nô, lei kăm phak tiê ƀuôn sang. Phó công an huyện tiê ƀuôn sang. Lăng, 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 phó công an huyện tiê ƀuôn sang. Ƀuh mĭt wa. Ih ƀuh ah. Phó công an huyện tiê ƀuôn sang. Ƀuh anei. Ƀuôn sang drei nô, công an ngă ƀuôn sang drei, biă dlăng jih jang. Ih ƀuh. Yua anăn anei kơ bi kơ tlei ñu ngă anei hiưm pă lĕ, ta ƀuh. Tui hăng ñu lĕ, yua dah knŭk Việt Nam, pô lăn tăp ngư, Đêga ta ƀu tui tlei bhiăn ñu, phải ñu ngă. Yua tlei sung ktang kơ ñu pô. Yua anăn. Hlăm lơ 2, blan 12 tăp dih, ñu lĕ Ngoại trưởng Hoa Kỳ ñu iêu, hlâo tăp dih anăn. Ngày mùng 2 tháng 12, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken tuyên bố Việt Nam nằm trong nhóm các nước thuộc danh sách giám sát đặc biệt ñu iêu của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ về tự do tôn giáo. Các nước bị đưa vào danh sách này vì đã căn cứ dựa vào hay dung thứ cho những vi phạm nghiêm trọng quyền tự do tôn giáo. Anăn ñu lĕ, vào chiều nay, ngày 15 tháng 12, Bộ Ngoại giao Việt Nam khẳng định việc Mỹ đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo dựa trên thông tin không chính xác về tự do tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Anăn mdêč mdar ñu anei. Ñu tŭm mdêč mdar ñu pơmĭn ñu pơhiăp tơ anei lĕ ñu lĕ. Tơ kal nao kơ ñu, ñu thâo ƀuh arăng mă rup ñu anei. Mă video anăn brei bằng chứng, vật chứng, bằng chứng sống. Brei ñu ƀuh. Đưm đă lăm mă mă 2001 djŏ. Ñu pơdăp yua ta thâo, ta thâo ƀuh, mâo rup, ƀuh mâo anăn lei, ta mâo anăn ñu. Sa ta pơdah quốc tế đao ƀơ̆ng. Anăn yơh. Săm truh rnuk ta anei leh. Ñu tŭ lĕ arăng mdêč mdar, ñu tŭ lĕ arăng ƀlŏr mơh, hiưm pă ta anei. Anei ñu knŭk kna cộng sản ñu phát triển mơh. Anei ñu mơ̆ng anei pnăp knŭk kna cộng sản anei lĕ arăng tŭ jum, arăng tŭ čem prăk kơ ñu tơ mơh. Leh arăng kiăng blei mơh kniăm kơ ñu dŏng. Arăng brei mdưm đảng cộng sản Việt Nam anei tlei mâo thẻ đảng anei lĕ ñu tui xuất cảnh nước ngoài mơh. Tui nao du lịch, tê ta prăk, ta prăk ñu tui mâo, ñu tui rút mơh ñu ƀăng. Hlei mâo sổ đen tơ ñu anei. Yua anei yơh tơ. Anăn tơlơi anei mơi brei tơ ih ƀuh klă kơ thâo pih păng tơ anei. Kơ tơlơi ñu mdêč mdar anei lĕ. Tôi có đọc lên rằng, vào chiều ngày 15 tháng 12, Bộ Ngoại giao Việt Nam khẳng định việc Mỹ đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo dựa trên thông tin không nhiều chính xác về tự do tôn giáo, tín ngưỡng tại Việt Nam. Đồng thời khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là bảo đảm ñu yơh quyền con người và tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân. Nó tự do ñu anei, nó anei hmư̆ dŏng tự do mĭt wa. Tự do anei. Công an kiă ƀuôn sang. Đây yơh. Nó tự do ñu anei, pih păng bruă công an kiă ƀuôn sang ih ƀuh yơh. Anăn anei kơ tlei anei tŭm klŭm kmei yăl dliê ruă ruê brei ih ƀuh klă thâo pơñen mĭt wa ah, kâo pap ñe. Kmei grăp mnĭt mông kơ lĕ brei ih ƀuh klă kơ tlei boh hră hăng tlei ƀing Yuăn klin anei, kơ ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta mdêč mdar. Yua anăn tơpul kơ kmei mâo mă hăng tlei dah, hăng tlei ruă ruê, hăng tlei pơhing lĕ brei ta lăng pơñen ƀuh klă kơ pih păng drei. Bơni mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, hlâo mei pčih. Mei hŏk mơak ih kăp dlăng, čiăng hmăng tơ ih mâo gŭm gôp, ih tơ jĕ kiăm ih dê, yua dah mei rngôt, mei dôk anih tah mei hmư̆ arăng ngă sat ih ayŏng adei ah, amĭ ama plei pla. Dôk anih lăn čar Việt Nam dih. Ƀing ih. Yua dah dôk ƀơi mpah arăng, ƀing ih dôk ƀơi kơ tngan arăng, arăng či mă kơnh mă, mă ging mă. Săm mrô sa ƀing ih kiăng thâo tlaih ih pô hiưm pă ih ngă. Kiăng tơ ih sa pran sa jua tlei iâu lĕ. Mông iâu lĕ leh kơ khăm mâo rkâo tlei rgơi Aê Diê brei. Tlei thâo hiăp, thâo bi kdơ̆ng hăng tơ ñu. Leh dơ̆ng ñu čuplih pran jua tơ ñu. Leh dơ̆ng ñu ƀuh mâo jĕ kiăm ngă sat tơ ih ôh. Čiăng čei anei. Čiăng čei ih dôk plă tngan ih khăm hiăp hăng tlei keh kal. Khăm thâo tlei bhiăn kơ ñu. Khăm thâo bruă kơ ñu ngă, anăn kah ih dưi blah kơ ñu. Ta nao mĭn lĕ bruă Yuăn, bruă Yuăn kâo ƀu kiăng hiăp ôh, tlei đăo Yuăn ƀu djŏ ôh, bi păng mĭt wa. Yuăn ñu ƀu thâo krăn ih đăo. Tlei đăo kiăng kah pô tŭ thâo ih, ñu yap mnuih Jrai ñu či ngă djiê yơh. Săm ih thâo leh ñu či djiê ih, hiưm pă ih ngă, ih khăm thâo klei ñu. Yua anăn ayŏng adei. Anăn mông anei kâo bơni kơ bi păng kâo hŏk mơak amĭ ama ayŏng adei ƀuôn sang ih kăp dlăng tlei video kâo mei pdah Dega News. Kiăng thâo ta ƀăn ih rơbâo plei. Bơni bi păng.